becca vorrei sti portassu vado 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 allo peggy fa la seria bisogna che trovi bisogna che cambi le barre peggy vieni qua che ora e vai bravo ah era il bauletto vieni peggy scusate si fa uno show con la peggy adesso è una mauretta che ho fatto mi preoccupare mette la palla a foto vai vai che ci tira i occhi vado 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 ciao pegggy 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 ciao pegggy